Rāpopoto haere te whakataetae kia tū hei māngai mō te Rōpū Torangapū Māori ki te tūru o Tāmaki Makaurau. Hei te Rā Tapu whakaingoatia mai ai te māngai i angitū. Heoi, ehara i te mea koirā anake te kōrero nui ka puta i te Rōpū Torangapū Māori hei ēnei rangi whakatā nei. Kei a Ōrīni Tipene-Leach ngā whakamahuki. E toru ngā kaiwhakataetae, kotahi noa iho te tūru. I fight for what I believe in and I'll fight for those who don't have a voice at the table that I, that I can sit at. There's a place for politics and there's a place for kaupapa Māori. I'll be able to bridge both. Tū Māori mai, tū pāti Māori mai. Engari ehara i te tūru noa nei, kua 9 tau a Pita Sharples e mau ana i te rohe o Tāmaki Makaurau. He pūkeke nō te Pāti Māori kia pērā tonu. Ko te mea nui kia tō anō rā te ngākau o te ao Māori ki a ia anō, kia kaua e pōhēhē ka ko tōku oranga kai roto i ngā ringaringa o te Reipa o wai ake. Kua toru wiki ngā kaitono e karawhiu ana i te kupu, ā, kīhai i eke tētahi i tētahi. Tātou tokotoru e mihi ana, e mau, e pupuri ana te wairua rangimārie waenganui i a mātou tokotoru. I'm proud of what I said, I'm proud that I'm doing this, I'm grateful for the opportunity and I will back the, one of the others if they're the ones that are successful, that's just the way it is to be, you know. Te otinga atu, ko te Rōpū Torangapū Māori me te whakatairanga i te Rōpū Torangapū Māori. He tuatahi kia tukuna e te pāti te mana ki āna mema hei whakatū i tō rātou tangata. Mō tētahi o ngā kaitono, he raru tēnā, inā rā ko te nuinga o ana kaitautoko, kai rohe pōti kē e noho ana. Kei te mōhio tonu koe tāu e noho ana i Te Tai Tokerau. Nā reira, te tai tuara, te whare e tū nei, Waititi ngā tūmanako, ā, uaua ana te kite i tērā tautoko. Te āhua nei kāre he raru. I tae mai ahau i te tautoko o tō mātou tamaiti, i a Te Hira. Kei te tautoko koe i a wai? Te katoa. Koinei tāku e tautoko ana i a Rangi. Bronwyn Yates. It's going to be a toughie actually. He pānuitanga nui anō ka puta i te pāti i ēnei rā whakatā, i tēnei marama hoki. Ka puta he kōrero mō te mea mō Hauraki Waikato hei te Rāhoroi, te mutunga o te ēnei o te Haratua, ā, ka, ka mōhio tonu te motu, ā, ko ngā mea ka noho, ā, hei kanohi mō te Pāti Māori huri noa i te motu. Ā te Rātapu mōhio ai ko wai tā rātou kanohi hou mō te rohe o Tāmaki Makaurau. Orini Tipene Leach, Te Karere.